Tuáñr dil keén óiye dé? मेरा दिल भी Ó balle, hakkulla buli dil. Zordar kuttá aní do añáre. Ki hoó fúinno né? Zordar kuttá aní dito hoódde. Ó bazi, aijkalor maiyafuain soóna hondilla. Zamairé. Dui ana bór forba nogorér. Hondilla ocántit asó honó añár báibo. Accá, bodda ín hoódde, moza né? Tuáñr kiyóre hoó de? Kiyóre hoó de? Kiyóre hoó de? Tuáñr kiyóre hoó de? Tuáñr hoó de na? Bazi, ar zunottú to foran kúze fán gorí ki hát de bodda engori horok niki? Hé? Pitibir mazé. Ki zaga? Accá bodda. Ottó iín iín horó de, sai eggúa bilar nan eggúa mati faron no sai. Ó balle, añár bodda to bilar nan mati zane. Ó baf, iín hoóñtte cíki felaiyós? Giya ki bodda, átoré keénlla gorí táikkos? Giya uggúa kungfu cík asé hoilla sai. Bodda óiye óiye, ar kungfu no cíkais, eddur bicí óiye. Bodda tíya, engori zoñlot hoçé zor, ehón naddhi foribí ya. Ó eçe uore uçór gua, nuthí foribí de. Keén lage? Foijjón né ya? Hotá hoóidin fúna foró to. Betailla solile duk fabi. मेरा दिल भी Accá, to tuáñr dil keén óiye de, hóraf ói giyé de na? कितना पागल है। Hakkulla bóli dil ebbe fool ói giyé hoódde. Ar hotodin bade sóol ói zaibi né honó? मेरा दिल भी कितना Ó Hakku, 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 keéngori saás na, Hakkuniré fai. Ó Hakkunittú dil fool ói giyé hoódde.